Ngiyi snow time rero abantu banje bakuru yanyu mumeze fresh. Ku bantu mutazera kuntu aga snow kaba kameze canke neje nuko. Hasi hose haba hera kanabereka ibiti. Hose snow gusa. Iyi niyo snow canke neje mwumva. Ndagerageza kubatebereza buke ndabereka aga snow canke akaneje. Aha mubona harunze nk'ibi naho imodoka iba yaje gakubura ikabirunda, kubera ko imodoka iza gukubura buri munsi mu mabarabara, kubera ko biba vyahungurutse ari vyinshi. Aha mubona hasa nk'ahacafuye gato nahaba haca amapine y'imodoka, aho haruguru mubona naho hadacafuye, aho ni aharunze nyine snow, aho batiga bakubura kubera ko bidakenewe. Shaka nzadabaye kutuntu n'utundi rero abantu mutaragirirwa amahirwe yo kugera mu bihugu bigwamo snow muze muhaze mubizi. Reka nabereke nk'akarorero. Murabona aha rampunyeyemo iyo snow igera, urabibona ngize gutya hasigara ikinogo. Uwo munsi nshatse dukorane marshe namwe ndabereka aga snow. My fans mubona byoroshe, ariko snow ndayikunda ndababwiza ukuri, mbere ko ntavukiye ahiri je ndayikunda kweri. Hande inzu hose usanga snow irunze. Turatambukana ndabereke snow kabisa iminota nk'ingahera 10 niba muyirindira sinzi. Aha menga mugira amahirwe ndabonye imodoka irikira irakubura snow, murabo ukuntu bigenda rero. Sinzi ko muriko murabibona mwa abantu. Iyo modoka mu kanya muca mubona igarutse riri kubura kandi isubiramo aho yaciye. No mu Burundi twe twikeneye yaba hagwa neje ibintu twobishobora, namaniyumvira bikansiga. Yaba hagwa neje no kuri kw'Imana ntitwobishobora, kubera ko bisaba uburyo burebure. Ashaka kuraba ijya kamyo igarutse mugabo yagiye tinga ntimuzizi, zimwe zimba imisozi nizo zikubura. Ubu rero igira igaruke ngoma ndayibereka igarutse, ngiriye hari epfo kuri. Murabe umukono donc yagiye icamo igenda, muravyumva mu kugaruka si uwo mukono izanana. Aha buri gihe ivyuka ikora ibintu nk'ibi.
iki nicyo kintu rero ibihugu biteye imbere bisumbya ibihugu bidateye imbere. Donc ibintu byose biri byenoroganye n'ibintu bibaza ko bigoye hoho usanga bishoboka. Aha. Kamanza ndabereke hano agasnow ukuntu kameze behind me. Urabona ko bitoroshe. Behind me. Urabona ko tuba twipfunze amashati n'amagoti n'imipira kubera ko hakanye. Mu kanwa umwotsi. Umwotsi usohoka umenga ndatetse mu kanwa. Mwabonye guys, reka rero ngeze ngaha kanaberetse karakwiye, nizere ko mwabonye yuko snow ari snow, akaneje arakaneje. Nkamubona impande y'ibarabara aha, utu n'uturundo usanga iriya modoka yagiye yegeranya irundi. Nko muri ico gice cyo haruguru hariya mubona hariya aho, iyo ni neje gusa baharunda, kubera ko iyo yabaye nyinshi izi modoka zikubura zirarengerwa hakaza haza izindi ziyora, kuko ari nyinshi ziza kwirunda mu kibanza kimwe, no kuvuga mu kibanza ca ntuzenye kigaragara ahantu habigenewe. Mugabo muri sama mu gihe c'izuba usanga yose yayonze, yose irayonga. Murabizi ko hari amazi kandi neza ko vyumvikana. So guys, ngivyo rero nariko ndabereka about iburayi nubwo mutahari. Reka nkwege biriya biti ndabereka ukuntu biba vyambaye neje. Ariko hasa neza. Urabona ibiti vyambaye neje. Andi simfise zoom ngo ikwega ngo isigaze. Mbega zoom. So ngaho rero mwakoze, ndabashimiye inshuti zanje. I am Daniel Mugisha. Utu video nk'utu nzokwama ndatubaha kubera ko birafasha. Murakoze cyane.